imbarete pavẽ hag̃ua. Upéicharõ mante. Mba'éichapa peime? Peg̃uahẽ porãmíntepa. Che amañávo ha henyhẽ ko koty ha'e kuña aty va'erã ikatu hag̃uáicha oky ama ro'ýramo jepe peẽ pesẽ, peẽ peju, pepu'ã pende rataipýgui, peheja pende roy, pende rekoha ha peju. Péa kuña mante ojapóva'erã. Ág̃a kuimba'ekuéra omañavai'íne che rehe, péro marãve ndoikói. Aje, kuña mante péa ojapova'erã. 150 oĩ la invitada, hetave va'engue jarekove guive viru ohasapáva ñane número. Ajépa, 150 árima ñaime. Péro péa kuña mante ojapova'erã, porque kuña oikuaa pe quebranto, oikuaa ma'erãpa ou, ma'erãpa mba'érepa oheja hataypy ha ou. Ndaha'éi katuete omboyke hag̃ua kuimba'ekuérape, ajépa? Sino kuña voíngo ha'e pe tekove járy. Kuña voíngo ha'e ypy. Kuña voíngo ha'e ñepyrũ. Kuña voíngo ha'e jeguaka. Ajépa? Ápe ñaiméva guivéngo ha'e kuña rye pore meme. Kuña pyti'áre ñakambuva'ekue meméngo ñaime. Ajépa? Anichéne oĩ iñambuéva. Ha entonces kuña voi ñepyrũ, kuña voi ñande ypy, kuña voi ha'e jeguaka, kuña ha'e ñande sy. Oĩ avei ñande sy guasu, ñande sy pavẽ, kuña voi avei ha'e. Ajépa. Ha entonces ndaha'éi jaju ñamboyke hag̃ua katuete ñande ryke'ykuérape, ñane membykuérape, ñaneme he'i ava guarani, guaranikuéra casi entero chupekuéra. Nahániri, jaike hag̃ua peẽ guarani háicha ha ore roiméva señoráva pende apytépe, katu hag̃uáicha jaike joajúpe mbareterã. Teko ha tekoha ikatu hag̃uáicha ñamombarete. Pe teko ko ha'e peteĩ ñande jepy'apy guasu, péro ndaikatúi péa ñande jaipe'a tekohágui, ajépa, ha tekovégui. Entonces, teko, tekoha, tekove, territorio, cultura, identidad y vida, he'i karai ñe'ẽme. Ã mba'e ojoapy ojohe. Ã mba'e peẽ pedefendeségui, pemombareteségui, pepu'ã uveíma pende rataypy ha peju. Ajépa. Ha ápe oĩ roime ore señorakuéra pende ykére kuñáva avei roime hag̃ua ñepytyvõme. Ãvare ñande ñaiméva'erã siempre ñapu'ãva'erã ñande rataypýgui ha mamo ñaimehágui ikatu hag̃uáicha ñadefende porque ñadefendévo teko, tekoha ha tekove ñadefende ñaína ñane renonderã ha pende pueblo renonderã guaraniháicha. Guarani imbaretéramo ko tetãme, ko tetã Paraguái oguerekóta mbarete ha ohóta pukuve. Guarani ikangy ha opárõ, ore pene remiarirore ropáne avei. Ajépa, aguyje. Muchas gracias.